Engka tu nappagguruang tau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na Meong Palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Eppa datu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasi ratu, de takasiasi na mate. Narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika camat di Cempan. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Insya Allah. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Ibu-ibu majelis taklim dan sahabat saya Ustaz Sami yang membacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yessoewe, dena magampang ipakengka, Pak, Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Jadi ko purai assara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba iya kokkoni lalenna masigie, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka nalolongeng. Apa malaikae pura mapprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinro okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pak, engka maneng mo kapang pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada tu lakkoe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu, "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan, pasti alena bicara. Degaga tau ri lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naccoeri Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macceri, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta ternyata kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena mukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga, makkeda iya molae. Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, na nakkedangi te makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamae." Kega iyaro? Wanita yang menjaga sholatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahanni? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makko papa bahaya. Sesa, deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang naling ronro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita baru cedde naroane makkukkuae. Jadi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkukkuae namo lakkai ninnau tau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai tahais. Apa perbandingannya 1 banding 7 to? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jadi ko engka pura botting aroane ciddi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mo tamasela mokko anak dara, nasaba magai, maladde mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladde. Itu ga janda koe. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta Allah yang jaga. Tamalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lai? Mati ni babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalani ero to? Pasang de tapalai mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaini, tatambaini paddoangeng, bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah la quwwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengi dalle. Bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tello bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae purapo ni yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakatnya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko boleh itempel. Insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru. Kesappai. Sappa. Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko podangngi, bacangngi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda kaonna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iya ko takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tasussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokku iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokku Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokku Nabitta. dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iyatu letengnge aja tamaseleng makkeda neraka, neraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede neraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iya ko makkibbuai dosa ummaku Puang, ciddi natokirenga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba, rubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirenga, pagennakenga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasugiri ladai ummaku Puang. Nasaba mage, metta ladai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale nanara lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de toga ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrangi ya makkoe. Itu. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de namettai paressa. Iya matu ko laloni, melo diparessa, makkeda aga nabawa. Massulara puru bisi bahandu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru bano tama, de gaga dia ku tanang ku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona, aga jabatanna, oh, iya ku tanang maneng. Tapi namutus tasi metta tu itanai. Pak mega tu, de napaja, nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iyatu dottoro'e de metto napasaui lasae tu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mo bau sau, nala bawa diku. De, nalaoki memang koro paratte na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya tu pabbalu-pabbura ko pasae tuli kagora-gorai, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkaraki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa bale, manrasi ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam ni, to? Engka natu pakkolingi makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tita katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Ma bismillah mi, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalani? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkani tu makanja adabnya, tarui matareng pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti ke balu. Maka ega tu balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, taciceng igetteng itu ko pakai maggere. Itu napakai arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkutta idi sesa sigariggi isinna de mopa nalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modi na masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalnya tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paja pegawai sara, tapalettu lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko pui mamelo melli na 1,5 juta, nasaro pagere na mimena liangang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de na kan. Itu, jadi paringerrangi memang ni, ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pa manyameng ji itu ko imang maraji. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Ya ko kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Ya ko imang, oh, sisellei soro, ni soro de game maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi ko barisi yolo, maka rajin runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki getta ni la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de meto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka na, kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, de nai monri sapna makkunrai, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi na lo bangun ko kanang, ya terruki lo kanang. Ko lo mengejar pahala. Sama di cetanri. Tapi aja to sita macai ko de na gaga onrong ko, lo baka masih sebelah kiri. Atau pui masih sa tapoda kada lo ko kurusina ko pui mange. Nah, ya, na temu di kana manang. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Iya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malah berat hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, kata itu aja na lolo-lolo, mamula nita dengan apa pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia na khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onna e, kenroki nawaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawat, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tanya yaitu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fa dakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fa dakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilena ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Makai kan kemana dosa tau kalasing, kemana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak, engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam 1 pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, napi catat. Hari Ahad, hari esso, Senin, Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Jumat, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta jalalo tillodo. Apa mesa kali na depa dilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoang. Apa eko paddoang melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoang lemi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," taliana sepeda. Engka mo dita. Iyo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi taliana supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, coba gare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunna musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilaporo. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, maka millau dommi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu millau nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka na. Kan massempajang Nabitta ko Bukit Tursina, massempajang ko Baitul Lahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang ko Madinah. Berarti massempajang memang ni. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui sholat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo joko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiri, takiri lo Juppandang, nappa lettu ku gubernur e. Wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tanah langsung ni. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunna ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Isemeseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki mallakkai, ya sempajang sunna. Aja mo takkeda wakkate massempajang sunna melo mallakkai dua rakang Puang Allah Ta'ala. De, makkedani sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe, sempajang ni. Jadi, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala melo petunjuk. Langsung, nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balawoe, alena materoi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura, tuli maccenni malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mamakko, melo ni addempareng. Ake malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang ako apa meka iya dempara tama pie. Makkedai malaika e, "Mape de mu masela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu tunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasa, "We, meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Jadi malaika he, "De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale muka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasa, "Naiya matoro iyangingnge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue madde he. Nappa upapole bosie pedde." Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko ko Puang Allah Ta'ala aja nani ko suro, iya mana langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempara lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We, atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Eh, api, cekkeko. Wa salaman, cekke mappassalamae, ala Ibrahim. Apa iya kene cekke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macekke. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman, isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tama ko apie, sempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mua apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'na mitu apie mattunu, iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya, gambara api mi. Jaji sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie, de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka to, Pak, ko pattareka iye. Tapi iya ko pahikmah lengi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasongi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrede pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lao sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka panaruntu, nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkammui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya tomatoatta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, pa makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciuri Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokina nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada muya tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamui nappa napassolo ku pacciri-ciringnge. Mannoko ni anana naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-bere, nala serri, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao, naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasar. Okkoniro, makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jire. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang tau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappono bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddenni robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada zikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ullai ko tu ilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minal rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala uwaena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, massinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metigi tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao asena millau doang, nanre ulla asena millau doang. Sisenna naduppa, nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Wih, sijanna maccarama, setengah ni tellu, ah. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makku mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega meta pake. Tapi aja tasalai salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei cukup 40. Iya ko de tullei 30 na. Iya ko de mopa tullei 11. Iya ko de tullei pitu na. Iya ko de mopa tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawa na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya ki to, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakomu itu sempajangnge. To? Ah, iye, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tambah semmeng-semmeng itu bacanya. Ka 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cedde wae masemmeng-semmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ka 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling ka tellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mo? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasiasi namate. Itu barakka'na itu. Makanya itu ko to massempajang sunna subuh, puraki massempajang sunna subuh, baca ni, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini ele dalle, ibaca kasiratu iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Iya ko pura assara matu, agi baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja tale wahlul uqdatan min lisani. Gangkani, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe. Alam nasara ibaca katellu, qul huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir." Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge, naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakka. Apa lagi? Deto awe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro. Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni saparangi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, Termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagurungeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwenni. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobet ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita Tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni ale. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Iya ko massempajang sunnah ki, talai pangukku. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de' namarigaga. Iya mori pakkoli. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita. Insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingngi, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masela bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingngi, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Iya ko makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Iya ko sahada'na ruwe itu, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladde lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okko ruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.